No. Pocałuj Lipcie. Pocałuj Lipcie. I gdzie teraz? Oj! I gdzie teraz? Włosy? A nie włosy? A teraz gdzie pocałujesz? Włosy? Oj, to nie są włosy. Jeszcze raz. W nosek. W nosek. W nosek pocałuj. Tutaj będziemy patrzeć. Już. I jeszcze raz buziaczek w włosy. I we włosy. Włosy. A teraz w ucho. Jeszcze raz, Oliwcia, pocałuj. I w ucho. Pocałuj w ucho. Pocałuj. No i buzi w ucho. O. Oj, i buziak, brawo. Nie.